Приняли меня очень хорошо семья. Фыд ын нӕ уыдис, мад йеддӕмӕ мӕ иу фсымӕр. Ну, афтӕ дӕм дзӕбӕх лӕгъзӕй дӕм куы дзурой, уӕд уже адӕймаг фӕцахуыр и. Фыццаг мын зынтӕ уыди, конечно, фӕлӕ уый фӕстӕ ӕрцахуыр дӕн. Ну, афтӕ зӕгъон, не было никаких трений, уӕд уый же сайгӕ кӕнын. Любой хӕдзары дӕр, любой бинонты хсӕн дӕр гыццыл цыдӕр рауайы, фӕлӕ йӕ къахы бын ныккӕнын хъӕуы, цӕмӕй дӕ дӕ цард дарддӕр аразай, уый тыххӕн. Иу дзы иу къӕпхӕндыл дӕр куы нӕ рлӕууа царды мидӕг, уӕд уым цард нӕ ацӕудзӕнис. Кӕй хӕдзармӕ бацыдтӕ, хъуамӕ уыцы хӕдзары куыд ӕй зӕгъон, дин зӕгъон, куыд зӕгъон, райсай, цӕмӕй дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр цӕрӕн уа, мӕ дӕ бинонтӕ дӕр дӕ хуыздӕр бамбарой, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын цард. Куыд сывӕрай дӕ бинонты хсӕн дӕ цардӕмбалы дӕр, мӕ дӕ мады мӕ дӕ фыды дӕр, уый цӕсты куыд сывӕрай, афтӕ уыдзӕнис. Уый 76-75 азты уыди. Ӕз уӕд хъӕуыхицауӕй куыстон ам Дашкофы. Мӕ 75-ы дӕр барвысты. 74-ы. 74-ы медучилище фӕци. Мӕ сразу ардӕм мах хъӕумӕ ӕрбарвыстой. Афтӕмӕй базонгӕ сты. Нӕ базонгӕ уӕвӕн нӕ уыди мӕнмӕ хъӕуыхицау все вопросы ӕппӕт фарстатӕ дӕр интересовать кӕнынц. Уырдӕм кӕм куыста, уырдӕм дӕр-иу бацыдтӕн. Адӕмы дӕр мнение дӕр фарстон. Хъаст ничи кодта. Хорз кусӕг у, зӕгъгӕ, дзырдтой. Афтӕмӕй базонгӕ сты. Ӕз ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд, конечно, ӕрыгонӕй уыдтӕн. Никуы уыдтӕн ацы хъӕуы. Несмотря хӕстӕг сты елхотаг дӕн ӕз мӕхӕдӕг коренной. Фӕлӕ мӕм алхатт дӕр уыдис уыцы йед, мӕнӕ бакусон, мӕ срокмӕ ацӕуон раздӕрты. Никӕй зыдтон хъӕуы, никӕй. Фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн, куы фӕдӕн, уӕд мӕ просто нӕзонгӕ адӕм иууылдӕр мӕм йӕ каст кодтой, мӕнӕ ну, куыд вӕййы, афтӕ фӕсхъӕумӕ куы бахауа молодой чызг, уӕд. Ну, махам, махам мӕ характермӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыдтӕн, что барон уыдтӕн зынтӕй куыд ӕй зӕгъон иронау, в контакт с трудом вступала, афтӕ цӕмӕ дӕн, кӕстӕр уыдтӕн бинонтӕй ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕн. Ӕз уже куы акуыстон, куы акастӕн, ничи мӕ хъыгдардта, ничи мӕ фхӕрдта. Русланимӕ та куыстам, иу кӕрт уыдис уыцы заман амбулатория, колхоз, сельский совет. Ӕз уыдтӕн, уӕд ФАП хуындис, тӕккӕ амбулаторий врачебный участок, фӕлӕ уӕд уыди фельдшерско-акушерский. Ӕмӕ дзы ӕз уыдтӕн заведующая фельдшерско-акушерским пунктом. А так хъӕуыхицау, естественно, йӕхи загъдау, уым постоянно пересекались мы. Мы 74-й, 77-й мы общаться кӕнай. Вот, наверное, вышло так, что дело пошло к свадьбе, мы поженились. Мы с тех пор живем. Куыд ын афтӕ нӕ рбаййӕфтай. 77 азы чындзӕхсӕв скодтам. Уӕд йӕ бонмӕ цӕрӕм. Зын вӕййы искӕй хӕдзармӕ. Ӕндӕр хъӕу, ӕндӕр адӕм, ӕндӕр хӕдзар. Приняли меня очень хорошо семья. Фыд ын нӕ уыдис, мад йеддӕмӕ мӕ иу фсымӕр. Хӕдзары уыдон уыдысты. Ну, афтӕ дӕм дзӕбӕх лӕгъзӕй дӕм куы дзурой, уӕд уже адӕймаг фӕцахуыр и. Фыццаг мын зынтӕ уыди, конечно, фӕлӕ уый фӕстӕ ӕрцахуыр дӕн. Ме фсин рухсаг уӕд. Тынг мӕ ӕрбаввахс кодта йӕхимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уый фӕрцы ӕрцахуыр дӕн, ӕруӕндон дӕн, куыд зӕгъон, бинонтыл мӕ райдтам цӕрӕн тиу, иу тиу царди махимӕ на тот момент. Уый та уыдис фӕлмӕнзӕрдӕ, мидбылхудгӕ постоянно, цы дын ӕххуыс кӕнон, кӕм дын цы акӕнон, афтӕмӕй. Ну, афтӕ зӕгъон, не было никаких трений, уӕд уый же сайгӕ кӕнын. Любой хӕдзары дӕр, любой. Бинонты хсӕн дӕр гыццыл цыдӕр рауайы, фӕлӕ йӕ къахы бын ныккӕнын хъӕуы, цӕмӕй дӕ дӕ цард дарддӕр аразай, уый тыххӕн. Ну, абоны онг ма ницӕмӕй хъаст кӕнын. Мӕ бинонтӕй дӕр, ӕртӕккӕйы ног бинонтӕ, уже мӕхӕдӕг фсины бынат дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цард сарӕзтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕм афтӕ кӕсы. Афтӕ алы бон дӕр ведрайы раттын уӕддӕр нард нӕ кӕнынц. Уасытӕ дзы бирӕ, фӕлӕ гыццылтӕ сты. Кӕстӕртӕ Хуыцау срадта. Чызгмӕ лӕппу, лӕппу хистӕр, чызгмӕ нӕхи чи уыдис, уый кӕстӕр. Лӕппу дӕр Елхоты кусы, милицӕйы кусы. Ныртӕккӕ полици хуыйны уый, майоры званийы дыууӕ сывӕллоны йын ис, иу одиннадцатӕм цӕуы, иннӕтӕ девятыйтӕм, лӕппу девятыйтӕм. Ай та мӕнӕ чызджы мӕ фарсмӕ чи бады, уый, адон Елхоты цӕрынц. Ацы аз первыйтӕм бацыдис. Сывӕллӕттӕ, несмотря мӕнӕ фӕсхъӕуы, зӕгъгӕ, ам уыдис клуб дзӕбӕхӕн. Цыдисӕм Елхотӕй кафын сӕ чи ахуыр кӕны, ахӕм художественный руководитель, мӕ хистӕр чызг кафын тынг бирӕ уарзы. Уый дӕр призовые места занимала. Уый фӕстӕ сӕ Елхотмӕ аивтой ӕмӕ уырдӕм дӕр ацыдис. Стӕй ма уӕд уыдис ирон, схуындис ӕз ирон дӕн, зӕгъгӕ, ахӕм конкурс. Конкурс. Яна уым бацахста фыццаг бынат уый дӕр. Теперь та уже иуӕндӕсӕнтӕм цӕуы мӕ йӕ нал уадзынц уыцы хабӕрттӕм. Фӕуын хъӕуы скъола ӕмӕ хъуамӕ кӕдӕмдӕр бацӕуай, дӕ дарддӕр ахуырыл ахъуыды кӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ бӕргӕ йӕ фӕнды, фӕлӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, фӕуын хъӕуы иуӕндӕсӕнтӕ. Мӕнӕ йӕ дедушкӕ фӕсабыртӕ кӕны, куы бацӕуай институтмӕ, уӕд ӕртӕккӕ алы йӕды дӕр ис ансамбльтӕ, сӕхи ансамбльтӕ ӕмӕ цӕудзынӕ уырдӕм, кӕй уарзай, уыцы хабарӕй уым дӕр уыдис заниматься, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрсабыр и, бӕргӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ нӕ уый активный у. В школе она активистка. Алы еды дӕр у член. Хер ӕрбацыдис эдӕй олимпиадӕйӕ по обществоведению и историю. Хер у президент школы. Мӕнӕ ӕцӕг выборты хуызӕн уыдысты. Алинӕйы президенттӕ куы взӕрстой. Мӕ дзы уыди иу фондз кандидаты дзы уыди. Бирӕ алчидӕр йӕхи бацӕттӕ кодта, алчидӕр сӕ йӕхи ӕппӕлы, йӕ фыдӕлтӕй ӕппӕлы, йӕ хиуӕттӕй ӕппӕлы. Мӕ дзы уазджытӕ дӕр уыди, кӕсӕгӕй дзы уыдысты, ам Елхоттӕй бирӕтӕ, бирӕ уыди. Ахуыргӕнджытӕ дӕр дзы бирӕ, стӕй дзы мӕнӕ организацитӕ чи мӕнӕ Родинайы представительтӕ, соцзащитӕйы представительтӕ, отдел молодежи, тынг бирӕ адӕм дзырдта. Мӕ райдыдтой нымайын хъӕлӕстӕ. Как нужен настоящие выборы? Бюллетеньтӕ дзы уыди. Вот Алинӕ куы рамбылдта, уӕд уый уыди тынг ӕхсызгон. Дыккаг ӕхсызгондзинад та ӕртӕ конкурс уыди, рдӕбонӕй куы загътам, ӕз ирон дӕн. Уым дӕр фынддӕсӕй уыдысты. Бирӕ чызджытӕ уыдис, дзӕбӕх чызджытӕ. Алы хъӕутӕй, алы хъӕу, алы хъӕуӕй дӕр дыууӕ уыди, Елхоттӕй ноджы фылдӕр. Уым дӕр тынг спор уыди, уым дӕр мӕнӕ ма шиниу дополнительный иу рацыдысты уже, мӕ фӕстаг финалмӕ чи рацыди, уыдонмӕ ма дополнительный вопросы дӕр лӕвӕрдтой, дзы кӕй равзарӕм, вот такой сильный конкурс был. А там дӕр Алина рамбылдта. Модӕ лӕппу дӕр Конкурс йедты архайы, Будь добру-йы участник уыди, уырдыгӕй первый место рхаста. В общем, тынг разы стӕм. Мӕнӕ ацы гыццыл чызгӕй дӕр. Кӕй дам фылдӕр уарзыс дӕ хъӕбулты ӕви дӕ хъӕбул хъӕбулты? Мадам хъӕбул хъӕбулты. Мадам цӕмӕн? Мадам уыдон иу, иу фӕлтӕр фалдӕр ахӕсдзысты мӕ ном. Хай та мӕнӕ у се ппӕты кӕстӕр. Первыйтӕм бацыдис. Мӕ нырма садикмӕ куы цыди, уӕд кафджытӕм цӕуын райдыдта Елхоты. Хорз мӕ уыдон Елхоты цӕуынц. Мӕ уыдис конкурс Владикавказы уыдис Дети войны, зӕгъгӕ, уым выступать кодта ӕмӕ сӕ ансамбль фыццаг бынат бацахста. Ныр та скъоламӕ куы бацыди, уӕд сентябры бацыди скъоламӕ ӕмӕ октябры сын уыдис йӕ тренер загъта, что исӕм уыцы йеддӕмӕ нӕм гимнастикӕмӕ хорз арӕхсы мӕ попробуют мӕ дзы уыдис. Этот, там было, по-моему, народов Кавказский республикӕтӕй уыдис. Мӕ дзы фыццаг бынат бацахста уым дӕр гимнастикӕйӕ. Афтӕ архайӕм сын, конечно, ӕххуыс сын кӕнӕм, цӕмӕй сӕ цыфӕнды уыдӕттӕ, ну, ахуырӕй дарддӕр ма хъуамӕ сывӕллон развиваться кӕна, помимо школы, хъуамӕ истӕмӕй кӕна. Махӕн нӕ бон цы у, уымӕй сын ныххуыс кӕнӕм. Куыд сын рауайа, афтӕ. Дай бог, что мӕнӕ скъола куы фӕуа, уӕд уал хистӕр бацӕуа, кӕдӕм ӕй фӕнды, уырдӕм. Стӕй та уӕд адоныл бацархайдзыстӕм. Адон уал ахуыр кӕнӕд скъолайы, кафӕд, гимнастикӕйы заниматься кӕнӕд. Зындзинад зӕгъгӕйӕ, уый тыххӕй мӕм дзурын дӕр нӕ цыдис Давиды тыххӕй. Зындзинад у зындзинад. Мӕ внук уымӕй куы райгуырдис, уӕд куы райгуырдис, уӕд цал мӕйы уыдис? Дыууӕ, ӕртӕ мӕйы. Фондз мӕйы. Уӕд нӕма фыццаг хаттӕй куы базыдтам, уӕд мӕ-иу ам йӕ былтӕ ацъӕх сты. Стӕй тагъд-тагъд улӕфыдис. Мӕ мӕ зӕрдӕ хсайдта, йедтимӕ чи сахуыр уа, уый. Ӕмӕ йӕм дохтырмӕ бахастам. Зон, амӕн йӕ хабар хорз нӕу, амӕн уый одышка у. Диагноз выставили уже, ӕмӕ йын йӕ легкий, правая легкая не опуститься, йӕ бынатмӕ не рцыдис, куы райгуырд, уӕд. Мӕ хуындис диафрагмальная грыжа, диафрагмӕйы, диафрагмӕйы хӕрдмӕ схӕцыдис мӕ бынмӕ нӕ уагъта. Мӕ ацыдыстӕм Ставропольмӕ томограммӕ кӕнынмӕ. Уым ӕндӕр никуы разындис ахӕм аппарат. Сопровождение медсестры мӕнӕн цӕуӕн нӕ уыдис. Иннӕ кӕстӕр чызгы афӕдз мӕ йеддӕмӕ се хсӕн нӕй. Мӕ йӕ фыд мӕ мады хо, мад медсестраимӕ аластой уырдӕм. Операцимӕ мӕ уым федтой мӕ загътой, нам надо было там сделать томограмму, мӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ раздӕхтаиккам, Мӕскуымӕ ацыдаиккам. Мӕнӕн уым хирург афтӕ, цалынмӕ сымах Осетимӕ цӕуат, цалынмӕ Осетийӕ Мӕскуымӕ цӕуат, уӕ рӕстӕг фесӕфдзӕн. Ам, дам, кӕнӕм уыцы операцитӕ успешно мӕ Ома ахъуыды кӕнут. Мӕ уым скодтой уӕд операци. Уотӕ уый дыууӕ ныхасыл зӕгъгӕ нӕу, уый отделени куы фе мӕ цӕрӕнбонты ӕндӕр зындзинад ницы федтон уыцы сывӕллонмӕ гӕсгӕ. Как он ртом хватал воздух. Уым уыдыстӕм алы бон дӕр-иу уыдыстӕм уый ай-иу мӕнӕ гыццыл-иу мӕнӕ мӕ чызгимӕ мӕ мӕ хойы чызгимӕ ныууагътон. Ӕмӕ хом уый нӕ чындзы мад дӕр, ӕз дӕр, Руслан шофер нын, естественно, уыди. Ӕнӕниздзинад куы уай, уӕд иннӕ зындзинӕдтӕ хъуыды дӕр мачи кӕна хъуамӕ. Хуыцауы фӕрцы, дохтырты фӕрцы операци йын скодтой, мӕ уырдыгӕй дзӕбӕхӕй ссыдысты. Это уый абон дӕр ыл куы ахъуыды кӕнон, йӕ мӕ бон, куыд ӕй зӕгъон, без слез я об этом не могу сказать. А так иннӕ зындзинӕдтӕ, уыдон зындзинӕдтӕ не сты. Дзӕбӕх дын уӕд. сывӕллӕттӕ, дӕ кӕстӕртӕ, уӕд дӕуӕй амондджындӕр нӕй. Мад ӕмӕ фыдӕн се ппӕты ӕхсызгондзинад, радость в жизни – это ихние дети. Хорздзинӕдтӕ бирӕ сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тем более махӕн цот дӕр хорз сты. Стӕй сӕ цоты цот та ноджы хуыздӕр сты. Ну да. Уый дӕр, конечно, фыццаг хатт нын Алинӕ скодта первое место. Хистӕр мӕнӕ мӕ куыннӕ, куыннӕ радоваться кодта. О, уыдыстӕм иууылдӕр. Стӕй та уӕд мӕ уый уже йӕхи ӕмбӕрста взрослая девочка, ну, фарон уыдис уый. Ну, фарон нӕ уыдис. Фӕлӕ мын ацы гыццыл куы рацыдис, вообще дӕр йӕ ӕнхъӕл дӕр просто зӕгъын кӕн танцты, цӕмӕй развиваться кӕна, адӕмимӕ йӕ ахуыр кӕна. Фӕлӕ гимнастикӕ та мӕ хъуыди дӕр нӕ уыдис. Мӕнӕ йын йӕ деду йын афтӕ кодта, ам куы рбацӕуӕд, цыдӕр рибкӕтӕ цыдӕр ратас-батастӕ кодта ӕмӕ йын афтӕ радтой гимнастикӕмӕ. Я ну сентябрӕй октябрмӕ цас фӕцыди, ну, через день сын уыдысты это тренировкӕтӕ. Мӕ уым первое место, вот, ага, не ожидали как-то. Ну, одним словом, ӕй загътон, циндзинӕдтӕ, хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ, дӕ цоты хорздзинӕдтӕ куы уынай, уӕд ма дӕ гъомӕй хуыздӕр цы хъӕуы. Фыццаг это о. Чего-то надо начинать. О, да? Чего? Это первые палочки ее. Фысым куы райдыдта, уӕд. Адон дӕр дӕ ныффыстай? Побуди вам рук-то фӕкӕнынӕ? Ну, скъолайы йын амонынц, ӕмӕ ӕртӕккӕ хӕдзары нӕ уыдысты, ахуыр кодтой ӕмӕ иумӕ фыстам, уый дӕр уым цӕмӕ цыдтӕн мӕ ахуыр кӕнынмӕ. Зӕгъ, мӕнӕ ацы палоскӕтӕ уый тыххӕн сты, ӕмӕ гыццыл наклон фыссын хъӕуы. Мӕ действительно мӕнӕ бирӕ фӕрӕсугъддӕр йӕ фыст. Умница у, нӕ уый алцыдӕр тагъд схватывать кӕны. Сыдӕрон зӕгъгӕнӕн сахар кодтай. Беды тыххӕй схуындис пингвины тыххӕй. Павлин, Павлин. Разумная, Марайсай зовут. Да чего ж красив павлин, ведь у него порок один. Вся павлинья красота начинается с хвоста. Молодец, умница. Кому ж ты забудешь, что ты Фӕрӕсугъддӕр ис йӕ фыст. Ӕртӕккӕ сӕ ӕнахуыр фыстытӕ ахуыр кӕнынц адӕм, ӕддӕ мах буквӕтӕ рӕсугъддӕр уыдысты. Мӕнӕ иумӕ царды ницы зындзинад федтон, фӕлӕ уымӕй размӕ уыди зындзинӕдтӕ. Уый фарста радта, по-моему, именно бинонты хсӕн. Бинонты хсӕн, ага, куы зӕгъон, может, цалынмӕ адӕймаг молодой вӕййы, уӕдмӕ сӕ нӕ фӕхъуыды кӕны. Ерсыл уый фӕстӕ куы рхъуыды кодтон, уӕд-иу загътон, ну да, афтӕ уыдис мӕ афтӕ уыдис. Фӕлӕ йӕ уӕд не мбӕрстон. Кусгӕ постоянно, Русланы загъдау, постоянно кусгӕ кусынмӕ. Стӕй мӕнӕн уӕд куы райдыдтон кусын, уӕд нырма скорыйтӕн обслуживать кодтой хъӕутӕ, ну, в 74 году. Мӕ любой рӕстӕг дӕр дӕм бахой, дыууӕ сахаты хсӕв уа, час уа, бахойдзысты сыст, мӕ къахӕй фӕцӕйцу. Кӕимӕ цӕуыс, уый дӕр иу таунджы нӕ федтон, ӕрмӕст мын-иу загъта, мӕнӕ хойы рынчын у, мӕм цӕуын хъӕуы. Мӕ-иу фӕцӕйцыдтӕн, бирӕ хатт ын цы зӕгъын, йӕ цӕсгом дӕр ын нӕ федтон, чи у, уый. Фӕлӕ мӕнӕ бинонты царды хсӕн зындзинад Ӕвӕццӕгӕн, исты куы уыдаид, уӕд ӕй бахъуыды кодтаид дзӕбӕх. Фӕлӕ ницы уыдис, дыууӕ ходыгъды ӕмӕ дыууӕ тиуы ма мын ис. Мӕ сӕ ницы ӕфхӕрджинад зонын ацы дунейыл. Иу дзы цӕры Дагестаны, иннӕ цӕры нӕхи хъӕуы. Мӕ мын вӕййы ӕхсызгон, куы рбацӕуынц, уӕд ахӕм общительныйтӕ сты ӕмӕ дӕм ӕппындӕр худын куы нӕ цӕуа, дзурын куы нӕ цӕуа, уӕддӕр дӕ сдзурын кӕндзысты. Нӕхи хъӕуы чи цӕры, уыимӕ арӕхдӕр фембӕлӕм, фӕлӕ иннӕ нӕм афтӕ арӕх нӕ цӕуы. Уый у уырдыгон чындз, уже йӕхи дыууӕ лӕппуйы ис, уымӕн сывӕллӕттӕй, фӕлӕ куы рбацӕуы, уӕд мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Йӕ лӕг, йӕ лӕг у вообще дӕр тынг общительный. Мӕнӕ раст цыма махимӕ схъомыл и, афтӕ. Руслан кусгӕ кодта, куы командировкӕйы уыди, куы цы, мӕ мын мӕнӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй куыст къахӕй машинӕ нӕ уыдис, уыйас мын фадат нал уыдис. Куы уыдис Руслан искуы командировкӕйы, уӕд-иу мӕм исчи вызовы куы рбацыди, нӕ зӕгъын, мӕ бон нӕ уыдис, я не имела права. Мӕ иу бирӕ хатт сывӕллӕттӕ мемӕ кодтон ӕхсӕвы, мӕ афтӕмӕй ацыдтӕн. Ӕнӕцӕугӕ нӕ уыдис. Уым та мын афтӕ уыди, бацыдтӕн, ӕхсӕвы бакуыстон, мӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ уыцы хсӕв ме фсин ӕрцыдис, мӕ иу мӕ сывӕллӕтты цур фӕцис, мӕ ус райсом ӕрбацыдтӕн дыууӕ боны нӕхимӕ, ӕртыккаг бон изӕрмӕ ацыдтӕн кусынмӕ. Мӕ ницы, никӕмӕй сӕ ницы рахъаст кӕндзынӕн. Никӕмӕй сӕ. Мӕ зындзинады дӕр мӕ фарсмӕ уыдон балӕууыдысты, мӕ циндзинад дӕр-иу уыдон балӕууыдысты. Мӕ фыд бирӕ фӕрынчын и, хуыссӕггӕ рынчын уыдис, ӕмӕ хистӕр ам ныууагътон. Цас хистӕр уыди, дыууӕ азы мӕ ӕрдӕг уыдис ӕхсӕн, уый ныууагътон ам. Иннӕйы гыццылы мемӕ ахастон, дыууӕ мӕйыл цыдис, мӕ уым фӕдӕн мӕ фыды цур. Мӕ сывӕллонмӕ кастысты, уырдӕм мӕм бӕрӕггӕнӕг цыдысты. Афтӕ мӕ фӕдардтой, мӕ тӕригъӕддзинад нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр зындзинад, зӕгъ, может, цыдӕр уыдис, фӕлӕ по молодости даже не обратила внимания бы я на это. Ерзы мӕнӕ цӕмӕй стыхсон, мӕнӕ цӕмӕй смӕсты уон до крайности, ахӕмӕй дзы ницы зоныс. Ӕртӕккӕйы молодежь ницӕмӕн фӕразынц. Уый зӕгъ, цы зӕгъай, уый та фырхъалӕй. Ӕрбацыдтӕ цӕттӕ хӕдзармӕ, цӕттӕ йедмӕ. Мӕ кӕс, мӕ цасдӕры фӕстӕ нӕ бафидыдтой, быстро развод, сразу развод. Нӕ, мӕнӕ иу дзы иу къӕпхӕн дӕлдӕр куы нӕ рлӕууа царды мидӕг, уӕд уым цард нӕ ацӕудзӕнис. Кӕй хӕдзармӕ бацыдтӕ, хъуамӕ уыцы хӕдзары куыд ӕй зӕгъон, дин зӕгъон, куыд зӕгъон, райсай, цӕмӕй дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр цӕрӕн уа, мӕ дӕ бинонтӕ дӕр дӕ хуыздӕр бамбарой, зӕй афтӕ ӕмбарын цард. Дӕхиӕттимӕ куы рбацӕуай, о, уӕд, уӕд дын уӕд зын вӕййы цӕрын, уый тыххӕн зын вӕййы зын. Ӕндӕр дзы иу куы рлӕууид, иу къӕпхӕн дӕлдӕр мӕ гыццыл барондӕр куы уаид кӕстӕр, уӕд Мӕнмӕ гӕсгӕ цард алкӕмӕн дӕр уаид. Ну, гыццылы фезмӕлӕнтӕ нӕ вӕййы, ирон ӕмбисонд куыд зӕгъынц, уидгуытӕ дӕр ма сӕ бынаты куы базмӕлынц. Мӕ уый цардыл ӕппындӕр ницы отражаться кӕны. Куыд быстро возникает, так же быстро и пролетает все это. Чи йӕ ӕрбакодта кӕстӕры йӕхицӕн цардӕмбалӕн, фылдӕр уымӕй зависит кӕны. Куыд сывӕрай дӕ бинонты хсӕн дӕ цардӕмбалы дӕр, мӕ дӕ мады мӕ дӕ фыды дӕр, уый цӕсты куыд сывӕрай, афтӕ уыдзӕнис. Хъуамӕ йын бамбарын кӕн, хъуамӕ мад уа мады бынаты, фыд уа фыды бынаты, дӕ цардӕмбал та йӕхи бынаты. Кӕстӕр у мӕ йын хъӕуы барын, гыццыл дӕлдӕр лӕууын хъӕуы иу хатт ма йӕ зӕгъын. Ернӕм махӕн зон, кӕцы мады бафӕнддзӕн мӕ йӕ хъӕбул кӕй ӕрбакӕна, уымӕй ма бацин кӕнай, цӕмӕй сӕ цард ацӕуай. Стемӕ уый дӕр никуы бафӕндыди мӕ сӕ цард фехӕла. Дыккаг хатт ма уый зынӕй сразу дӕр загътон, мӕнӕ мӕхи лӕппуйӕн дӕр ӕй загътон. Дӕхи ӕвзӕрст у, дӕхӕдӕг ӕй равзӕрстай, значит, кӕрӕдзи хъӕут. Мӕнмӕ мӕнӕ сериалтӕ куыд и, характерӕ мын ницӕ уый мах хӕдзары куы нӕ фехъусон, афтӕ. Равзӕрстай йӕ? Куыд вӕййы афтӕ? Бамбарын ын кӕ, куыд дӕ фӕнды, афтӕ йын ӕй преподнеси, что уый мӕ мад у, уый мӕ фыд у. Ай та уже нӕ общий хӕдзар у. Дӕ хӕдзар дӕр у, мӕ хӕдзар дӕр у. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, зависит, чи ӕрбакодта уымӕй, йӕ цардӕмбалӕй. Например, ӕз куы бацыдтӕн, уӕд мӕнӕн дӕр йӕд уыдис. Уыдис уыцы хабар дӕр, что куыд вӕййы мӕнӕ что, нырӕй куыд зӕгъон, ӕз дӕр ӕфсин дӕн, ӕз дӕр хъуамӕ мӕ бынат зонон. Ӕмӕ кӕд исты цыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд иу хаттӕй нынныхъуыр, иннӕ хаттӕй нынныхъуыр. Кӕд уже исты предел уа, уӕд та йын ӕй зӕгъ йӕхи, дӕ фыртӕн ӕй зӕгъ. Ардауӕны хуызӕн нӕ, фӕлӕ афтӕ гыццыл уӕхимӕ фӕйӕд кӕд. Уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕйы фӕлтӕры сывӕл ӕрбацӕуӕгмӕ куы сдзурай, уӕд дӕм фӕтӕргай уыдзӕн, мӕ цӕмӕ хъӕуы уый. Мӕ мӕм сыстыр зӕрдӕ уа, уый дӕр мӕ нӕ фӕнды. Я хочу сказать, на все 100% зависит, чи ӕрбакодта, уый йӕ куыд сывӕра бинонты хсӕн, стӕй йын куыд бацамона, уый уже зоны, йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды зонддзинад зоны, ӕмӕ йын гыццыл бацамонӕд уый дӕр. А дарддӕр та мӕнмӕ цы хауы, уый та йын мах бацамондзыстӕм. Мӕ афтӕмӕй мӕ гыццыл аныхъуырын дӕр хъӕуы мӕн дӕр. Уый дӕр, конечно, уый тыххӕй мӕртӕккӕ молодойтӕн дӕр йӕ дис, взгляд на жизнь мӕ бынтон сӕм быцӕу куы кӕнай, уӕд уый дӕр раст нӕу. Адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт адӕймагӕн нӕ, фӕлӕ йӕ конд ахӕм. Абон мӕн цы и, уымӕй мӕ райсом фылдӕр хъӕуы, иннӕ бон ноджы фылдӕр хъӕуы. Мӕ уый адӕймагӕн у зыд кӕныны нысан. Ахӕм цардуртӕккӕ ӕмӕ хормаг ничи у, бӕгънӕг ничи у. Раздӕр куыд уыди, мӕ-иу адӕймаг искуыдӕм куы цыди куывдмӕ чындзӕхсӕвмӕ, уӕд-иу схъазы дзаумӕттӕ ракуырдта. Афтӕ ӕндӕр хъӕумӕ цӕуын кӕнӕ сыхӕгтӕм цӕуын мӕм дӕ хӕдон авӕр, дӕ хӕлаф мӕм авӕр, дӕ худ мӕм авӕр, уый ӕз рыййӕфтон, ӕз ӕй зонын. Абон афтӕ нал у. Алчидӕр йӕхӕдӕг йӕ бон зонгӕйӕ цӕры ӕмӕ бирӕтӕм ахӕм зонд. Мӕн гъер ма мӕн цӕмӕ хъӕуы? Мӕнӕн мӕ уый цӕмӕн хъӕуы? Мӕнӕн мӕхи алцыдӕр и. Мӕ ӕрдӕбонӕй куы загътай дӕхӕдӕг дӕр, адӕм кӕрӕдзи адард сты. Ӕмӕ уый нӕ хорз ранмӕ не ркӕндзӕни. Адӕм кӕрӕдзи куы нӕ уарзой, адӕм кӕрӕдзийыл куы нӕ тыхсой, уӕд хорз нӕ уыдзӕн. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, мӕ-иу нӕ сыхаг хӕринаг куы сфыхта, уӕд-иу рахъӕр кодта: Абон сымах ма скӕнут, мах скодтам, барвитдзыстӕм. Афтӕ уыди. Ницы вазыгджындӕр ӕнӕниздзинадӕй. Ӕнӕниздзинад ницӕмӕй балхӕндзынӕ. Ертӕккӕ мӕнӕ ертӕккӕйы хабӕрттӕм гӕсгӕ уже Ӕртӕккӕ дӕр ма раджы дӕр афтӕ уыди. Раджы дӕр о, фӕлӕ раджы дӕр уыдысты ахӕм низтӕ, кӕцыдӕр тых кодтой дохтыртӕ дӕр, фӕлӕ ертӕккӕ та уже адӕм куыдӕй зӕгъон, тарсты мидӕг сты, нӕ? Мӕ алы куывдӕн дӕр. Ӕз дӕр, например, куы фӕхуыссын, уӕд фӕзӕгъын ӕнӕниздзинад. Ӕртӕ хатты йӕ фӕзӕгъын, стӕй уӕд нӕ маст, нӕ фыдбылыз. Уый тыххӕй мӕ йӕ цӕмӕй хӕдзары уже бинонты куы ӕд кӕнай, уӕд та ӕнӕниздзинад уӕддӕр уӕлейы вӕрын. Стӕй ма дын куыд загътой, взаимопонимание, взаимоуважение. Уыдон куы нӕ уой хӕрӕды хӕдзары, бинонты хсӕн уыдон цард нӕй. Йӕ хицауӕн у дзӕбӕх. Надеюсь, что сейчас они летать не будут, да? О, уже все. Вот они в клуб собрались. В клуб. Молодой ма дардтон мӕ сыл фӕзынди мӕ стӕй уӕд хорз та нӕ уыди. Мӕ хер фӕстӕмӕ сфӕнд кодтон.